quatrième. Commodus, à tout prendre, était sur ma parole, un charmant empereur, n'en déplaisait Dion. Moi, je l'aurais aimé jusqu'à la passion. Jamais, comme Tibère, il ne joua son rôle. Il était franc d'allure et portait à l'épaule, non la peau d'un renard, mais celle d'un lion. Il avait ses défauts, qui n'en a, dans son âme. Il massacrait les gens, mais il tenait sa lame, de la main gauche, et c'est très fort en vérité. Il volait, mais ses torts au peuple étaient jetés. Il buvait, mais un jour il fit pendre sa femme. Commodus l'empereur avait son bon côté. Ce que j'aime avant tout, c'est la force d'Alcide. La vie aux mille bons, le sang tumultueux. Les Titus, les Trajans, dans leur calme splendide, sont beaux, mais sans relief, probes, mais ennuyeux. Comme l'Athénien qui chassait Aristide, moi, je suis fatigué des héros vertueux. Les monstres les plus noirs sauvent la tragédie. Tous les drames bien nés brandissent un couteau. J'adore pour les faits, Rome qu'on incendie, et l'esclave qui brûle, ainsi qu'un grand flambeau. Chaque siècle, au Néron maudira ton génie, mais tu laissas du moins de quoi faire un tableau. Commodus habitait une maison immense, sur le mont Coelius, auprès des escrimeurs. Il en avait chez lui le costume et les mœurs. Hercule, sécuteur, selon la circonstance, il dédaignait le trône, et son cœur en balance flottait entre les dieux et les gladiateurs. C'est là que vint Paulus. Pourpris de sa victoire, il vécut au palais, tout couronné de gloire, seul, avec Cléander, se partageant ses arts. Comme il était habile à jouer du poignard, on le nomma préfet aux gardes du prétoire, devant être fermier de la ville plus tard. Mais Paulus n'était pas de ces hommes trempés dans les ondes du Styx, âme enveloppée d'un bouclier d'airain. Toutes les passions avaient pris sur lui, de la tête aux talons, et dans son cœur mobile, ainsi que des épées, se heurtaient les amours et les ambitions. J'en connais qui, monté à ce fait suprême, n'aurait plus dans l'esprit de place pour aimer. Mais Paulus, malgré tout, se laissait consumer, tant qu'il dit l'aventure à l'empereur lui-même. Ô Dieu, que si jamais je viens m'enflammer, j'ai un entremetteur coiffé du diadème. Les choses traînent moins, c'est le lien fameux qu'Alexandre dénoue au tranchant de sa lame. Hélas, pensait Paulus, le père est furieux. Dès demain, dit Commode, elle sera ta femme. Je vais tuer un ours ou quelque hippopotame pour marquer dignement cet hymen glorieux. Comme en un grand danger de la chose publique, Marcius au palais fut mandé sans retard. Paulus, tout palpitant, se tenait à l'écart. Les pâles sénateurs, sous leur longue tunique, le sourire à la lèvre encombrait le portique, et du maître superbe épiait le regard. Là, c'était Quintius qu'ennoblit la charrue, et plus loin, Lamia pour son luxe cité, le gros Pomponius qui montre avec fierté sur sa médaille d'or une tête barbue, Sulpice dont le nom se cache dans la nuit, et qui de Jupiter descend par un côté. Après eux, Severus, héritier de l'Empire, Loetius Emilius, qui flatte et qui conspire, Cléander que demain, dans le bout et l'affront, les portefaix jaloux au tibre traîneront, jusqu'au sage Dion qui mord, pour ne pas rire, les feuilles de laurier qu'il arrache à son front. Commode, cependant, le long des galeries, marchait à pas comptés, laissant les flatteries monter autour de lui comme un encens divin. Un moineau familier sautillait sur sa main, et sa tunique verte, aux riches broderies, frôlait les grands pavés, quand l'idylle soudain apparut sur le seuil. Sa taille ramassée dans ses contorsions était plaisante à voir. Marcius, d'un Romain, connaissait le devoir. Saluant, souriant et la tête baissée, il rampa vers César, tandis que sa pensée s'en allait tour à tour, de la crainte à l'espoir. Un mot, fit Commodus en quittant son escorte. Qu'as-tu sur ton cachet que l'on dit fort ancien? Un port, un aqueduc, car ce point-là m'importe. César, j'ai l'aqueduc et j'ai le port. Très bien.
Est-ce un kiss inhumain que ta médaille porte? C'est un kiss inhumain, dit le patricien. Certes, les Marcius sont de race qui brille. Je le savais déjà, dit l'empereur joyeux. Et j'ai cherché moi-même un mari pour ta fille, qui fut digne de toi comme de tes aïeux. Un mari pour ma fille, et sans doute, grand Dieu, quel astre bienveillant plane sur ma famille. Vieillard, reprit Commode, accepte cet honneur, et cherche en ton esprit quel gendre on te destine. Un chevalier, non pas, un consul, j'imagine. Avance, sénateur l'antique origine, monte encore Marcius. C'est donc un empereur? Plus haut, un dieu? Plus haut, c'est un gladiateur. La foudre au triple d'heure eût tombé sur notre homme, qui eût été moins pâle et moins épouvanté. C'est Paulus, ajouta Commode avec gaieté. Jamais, hurla le père en se débattant comme un taureau furieux que le grand prêtre assomme. Jamais, jamais, s'écrie par l'écho répété. Fit tressaillir d'effroi les esclaves fidèles. Commode souriait. Sur sa main, le moineau montait de doigt en doigt en agitant ses ailes. Soudain, il arracha son glaive du fourreau. Et puis, l'écume aux dents, le feu dans les prunelles, il abattit d'un coup la tête de l'oiseau. À quand, ô Marcius, la fête nuptiale? Demanda gravement l'Ésope, au sceptre d'or. Dès demain, si tu veux, dit l'autre avec effort. Car de cet apologue il comprit la morale, et ses yeux agrandis au pavé de la salle suivaient l'oiseau sans tête et qui tremblait encore. Paulus avait du goût, il se tait en arrière, mais à peine l'idylle avait quitté les lieux qu'il courut à César, la tête la première, et couvrit ses genoux de baisers furieux. Son sein était plus large et sa tête plus fière. Le bonheur en rayons éclatait dans ses yeux. Les grandes passions sont comme l'incendie, enthousiasme, amour, colère, volupté. Elles vont s'étendant et gagnent à côté. Des plus vieux sénateurs, la poitrine engourdie, tressaillaient sous la toge et semblaient réjouis devant tant de jeunesse et de sincérité. Oh, sentir qu'on est fort, connaître ses puissances et, comme Jupiter, s'élancer dans les flots, superbe et mugissant avec sa nymphe au dos. Être jeune et farouche et gonflé d'espérance, manquer d'espace et d'air dans la nature immense, c'est l'amour, c'est l'amour. Lorsque les matelots, au premier jour de mai, tirent dans l'onde amère, la carène aux flancs secs, ils dédaignent la terre, et sur la rame humide allongeant leurs bras nus, s'exilent en chantant vers des cieux inconnus. Ainsi font les amants sans regard en arrière. Ils s'échappent du monde en appelant Vénus. Au sortir du palais, notre homme avait dans l'âme, comme après la Falerne, un vertige divin. Ô conquête, ô bonheur, de songer que demain, il aurait ses yeux noirs, son sein, sa lèvre en flamme. Parfois, croyant rêver, il s'arrêtait soudain. Et puis, comme un nageur qui divise la lame, il séparait la foule et glissait à travers. Le peuple, ce jour-là, descendait de Bovie, et d'Anna Perena chantait la gloire en vers. Sous l'âge et sous le vent, des vieillards en guenilles chancelaient tout courbés au bras des jeunes filles, dont le front souriait sous les feuillages verts. Ce tumulte, ces cris, cette plèbe en délire, le firent tout d'abord se moquer et sourire, en comparant sa joie à celle qui passait, et comme cependant l'ivresse le poussait, car il était heureux, car il voulait le dire, à la brise, au soleil, le cœur était si fait. Le bonheur, loin de nous, se dégage et s'envole, comme un parfum léger hors du vase d'airain, et l'homme, dans sa fête, imprudent et frivole, par son chant de triomphe éveille le destin. Quelqu'un, comme il marchait, le toucha sur l'épaule, quelqu'un l'arrêta court en lui prenant la main. En face de Paulus, silencieux et pâle, une femme attendait, ses yeux noirs et profonds, sur ses traits sans couleur luisaient par intervalles, comme un soleil d'hiver sur la neige des monts. C'est moi, dit Mélaénis, et je sais ma rivale.
Paulus l'examina de toutes les façons. « Je ne te connais pas, dit-il. Qui me réclame? Que me demandes-tu? Cet amour de nuit, sans aller jusqu'au cœur, avait glissé sur lui. Car l'homme est oublieux. Le baiser d'une femme, hélas, plus promptement s'efface de notre âme que nos pas au désert sur le sable qui fuit. Quand l'enfant jusqu'au soir, dans la forêt profonde, a fait voler sa flèche et tournoyer sa fronde, le carquois sur l'épaule, il revient tout joyeux. Il ne sait pas qu'au bois la biche vagabonde, rougissant l'entour les buissons épineux, meurt, la sagette au flanc et des pleurs dans les yeux. Ce que je veux, dit-elle, écoute, c'est la vie que j'avais autrefois au fond de la cité. Tout ce que j'ai perdu, tout ce qu'un soir d'été tu m'as pris en jouant. Ô démence et folie, j'ai versé tant de pleurs dans mes nuits d'insomnie qu'il ne me connaît plus et qu'il passe à côté. Les sanglots étouffés soulevaient sa ceinture. Mais Lénis, dit Paulus en étendant la main. Elle reprit. Je suis la courtisane impure. La foule aux 1000 pieds, comme sur un chemin, a marché sur mon cœur, mais, malgré sa souillure, j'en garde assez encore pour en mourir demain. Donc, j'ai pleuré longtemps, dans mon oubli perdu, depuis que loin de moi ton amour s'envola. Les hommes, ô Paulus, ne savent pas cela. Une fois, tu passais, je te vis dans la rue. Tu me parus plus grand, une force inconnue m'étreignit à la gorge et tout mon corps trembla. De ce jour, j'attachai mes pas au tien sans cesse, tournant autour de toi comme autour des flambeaux, la falonne inquiète, et je sentais l'ivresse de me brûler le cœur à tes regards si beaux. Mais tu fuyais toujours, et toute ma tendresse fut pareille à ces fleurs que l'on jette au tombeau. Enfin, laisse-moi donc continuer. La peine se dissipe en parlant. Enfin, j'appris son nom, qu'elle était jeune et fière, et de noble maison. Puis je la vis, et comme un lion qu'on déchaîne, je sentis dans mon sein rugir toute ma haine, car elle était charmante, et tu l'aimais, dit-on. Je l'aime, dit Paulus, malheur à qui le touche. Et dans ses doigts crispés, il serrait son poignard. Mais la haine, sans trembler, le couvait du regard, tandis qu'un rire amer serpentait sur sa bouche. Le lit des morts, dit-elle, est moins froid que ma couche. Que veut-on faire, Paulus? Il arrive trop tard. Écoute-moi plutôt, je n'ai plus de colère. Je suis douce à présent et suppliante. Vois, tu ne le savais pas, car, par pitié pour moi, tu m'aimerais un peu. Qu'ai-je encore sur la terre? Si tu me prends l'amour, dans mon cœur solitaire, le souvenir c'est toi, l'espérance c'est toi. Tu l'aimais, elle était belle, tu la regrettes, et je comprends cela. Mais je sais bien comment tu ne peux plus l'aimer, étrange empressement. Des hommes à railler les femmes inquiètes. À quoi bon? Je sais tout, oublions maintenant. Viens, nous serons joyeux au sortir de tes fêtes. Sur ton front ruisselant et couronné, ma main essuiera la sueur. Tu m'aimeras peut-être. Laisse-moi, dit Paulus, j'oublie au destin, sans contrainte et sans peur. Mon amour va paraître, mais l'édile est puissant, mais César est le maître, et sa fille oserait. Je l'épouse demain. La danseuse, à ces mots haletante et perdue, se dressa comme un arc dont la corde est rompue. Je le défends, dit-elle, et lui prenant le bras. Que me fait ton César? Je ne le connais pas. C'est une étrange erreur, si l'on me croit vaincu, et si quelqu'un ici pense arrêter mes pas. Je n'ai point sur mon front semé la perle fine, ni comme elle, au milieu des esclaves tremblants, dans les bains parfumés amollis mes bras blancs. Mais un sang jeune et fort bruit dans ma poitrine, et j'ai sucé le lait dont la louve latine, sous le figuier antique abreuve ses enfants. Oh, si tu l'épousais, ce serait chose affreuse. Tu saurais ce que vaut la femme furieuse. Et la torche d'hymen, la torche aux cheveux d'or, pourrait prêter sa flamme à ton bûcher de mort. Elle est
pense à Paulus, plus folle qu'amoureuse, et, secouant la tête, il reprit son essor. Mais la Hennis du regard le suivit en silence. Il disparut bientôt au fond de la cité, comme un songe rapide au réveil emporté, et, pliant sous le poids de sa tristesse immense, elle écouta partir sa dernière espérance, avec le bruit des pas dans son cœur répété. Le ciel était tout bleu comme une mer tranquille, de lourds rayons tombaient sur les pavés brûlants, ou se brisaient au mur de marbre étincelant, et de ses ailes d'or frappant l'air immobile, les seins des moucherons harcelaient par la ville les portefaix couchés sous les portiques blancs. Triste, elle gravissait le chemin des carènes. Devant elle, au hasard, laissant marcher ses pas, et son cœur agité par d'étranges combats, se gonflait tour à tour de douleur et de haine. Ses pensées s'échappaient en phrases incertaines, qui tremblaient sur sa lèvre et qu'on n'entendait pas. La sueur à son front collait sa chevelure. Ses yeux roulaient perdus dans l'orbite agrandie, et les enivrements du soleil de midi lui battaient à l'oreille avec un bruit d'armure. Ainsi confusément gronde la nuit obscure, avant que dans les cieux la foudre ait retenti. Tout à coup, vis-à-vis de la borne qui sue et vomit l'onde à flot par 6 bouches d'airain, mais la Hennis s'arrêta, la tête dans sa main. Les dés en sont jetés. Il faut que je le tue, dit-elle, et promenant ses regards dans la rue, elle aperçut un bouge où l'on vendait du vin. C'était une taverne à l'étroite ouverture, dont la porte donnait sur un long corridor. La chanson des buveurs, comme un lointain accord, s'échappait par lambeaux de l'antre qui murmure. Et, près du seuil antique, on voyait en peinture un grand ours au poil brun, coiffé d'un casque d'or. Mais la Hennis, aussitôt, rapide, palpitante, se plongea sous la voûte, ainsi qu'en un tombeau, et le vieux cabaret à la dalle glissante, devant la jeune fille ouvrant son noir caveau, parut la prendre au vol par sa porte béante, comme un serpent qui bâille engloutit un oiseau. La danseuse tira le loquet de la salle, et debout près du seuil, sur le gros épars, pour y trouver son homme, arrêta ses regards. Parmi les blancs boiteux à la taille inégale, des jeunes gens frisés passaient par intervalles, versant le vin nouveau, les cris de toutes parts, se croisaient, se heurtaient sous la voûte fumeuse. Des soldats, dans le fond, sur la table accoudée, pour le coup de Vénus faisaient rouler les dés. D'autres chantaient César, puis une voix vineuse, dominant par éclat cette rumeur joyeuse, mêlée au bruit confus et hoquets saccadés. C'était un muletier qui venait de Capoue, large, épais, rutilant, et les yeux effrontés. Le vin qu'il avait bu lui colorait la joue. Un tas de pois secs roulait à ses côtés. « À manger !» cria-t-il, la piquette Manrot. « J'ai l'océan au ventre et ses dieux irrités. » L'hôte du lieu parut, la toge retroussée, et vers l'homme au mulet il dirigea ses pas. Riant dans la fumée, il portait sur 2 plats un hachis de raisin et de viande pressée, plus un morceau de porc, une andouille épicée et des pois gris nageant parmi des cervelas. L'ivrogne, cet aspect, ce parma de tendresse. « Et vrai !» cria-t-il, saluait Jupiter. Puis il se mit à l'œuvre avec des dents de fer. Il prenait, il mangeait, il reprenait sans cesse, jetant tout ce repas par-dessus son ivresse, comme ces grands palais qu'on bâtit dans la mer. La pâle courtisane, immobile à sa place, contemplait gravement cette scène vorace. « Il est perdu, dit-elle, il ne comprendrait pas. » Puis, vers un jeune esclave, elle fit quelques pas. C'était un beau garçon, sans barbe et plein de grâce. « Que m'importe, dit-elle, il faudrait un bon bras. » Elle allait furetant par la taverne humide et cherchant sous la toge avec ses yeux brillants un sein large et velu, des muscles bien saillants, tels, au temps des amours, la cavale numide, fleurant l'amant sauvage, la croupe splendide, frissonne et sonde au loin les feuillages bruyants. Elle atteignit enfin le groupe militaire, homme au cœur solide, à la tournure fière, qui brûlait au soleil de toute nation.
Elle en vit un surtout, un gros légionnaire, dont la voix, en parlant, sonnait comme un clairon. Il avait pour coiffure un grand casque, et pour nom, Pantalbolus. Debout, superbe dans sa gloire, au soldat ébahi, il contait son histoire, et haranguait la foule une coupe à la main. Son long glaive battait sur ses cuisses. Le vin, de rubis éclatant, semait sa barbe noire. « C'est lui !» dit Mélaénis, en s'arrêtant soudain. Au bruit que fit sa robe en frôlant les murailles, Pantalbolus tourna la tête et curieux. L'œil béant suspendit ses récits de bataille, car notre homme abondait en exploits merveilleux, et, mieux que dans Plotus, il eût été de taille, à couper du revers un éléphant en deux. Par la cuisse d'Hercule, elle est charmante et belle, cria Pantalbolus, en s'abattant sur elle, puis caressant sa barbe et roulant ses regards. Vénus est toujours là quand on parle de Mars. Elle aime les grands coups et le sang qui ruisselle, les boucliers luisants, les casques et les chars. Tout en parlant ainsi, sa main large et rugueuse, sur sa vaste poitrine étreignait la danseuse. « À moi, dit-il, à nous !» hurlèrent les soldats. Et les yeux éclataient à vide, et les bras s'étendaient, comme on voit, hors de la roche creuse, s'allonger les vautours à l'odeur des combats. Ils quittèrent les bancs, furieux, pêle-mêle, et vers Pantalbolus, le cohue à long flot se roula, culbutant les tables et les pots. Lui saisit au hasard le pied d'une escabelle, et devant Mélaénis, comme une sentinelle, se posa largement. On eût dit que son dos, mieux que celui d'Atlas, pouvait porter le monde. « Au large !» cria-t-il, et ses yeux pleins de sang brillaient sous ses cils noirs, comme un feu rougissant sous les branches. Lancé avec un bruit de fronde, l'escabelle en ses mains tournoya la ronde, et le cercle indécis allait s'élargissant. Cette attitude fière et prête à la bataille suspendit brusquement l'attaque des soldats. Ils se parlaient entre eux et murmuraient tout bas. Soudain, Pantalbolus, dressant toute sa taille, s'éloigna, dédaigneux, de cette valetaille. Et quand il fut s'asseoir, on ne le suivit pas. Mélaénis le suivit. Une joie inconnue éclatait sur son front par la douleur pâlie. Sa bouche demi-close où se creusait un pli riait étrangement. Sur son épaule nue roulait sa chevelure en boucles répandue, comme un flot écumeux sur un rocher poli. « Bien, dit-elle, voilà ce que je veux, l'audace. » Et lui serrant la main, « J'aime les hommes forts, ton sein large et taillé pour porter la cuirasse. Ton bras se gonfle bien quand il t'en s'y ressort. » Et sa voix, en parlant, modulée avec grâce, comme des doigts lascifs lui parcouraient le corps. Il ouvrit de grands yeux, haletant et stupide. « Bois, dit-elle. » Et prenant la patère à sa main, aux lèvres du soldat, il tendit le vin. Puis, s'échappant d'un bond, quand la coupe fut vide, elle imita pour lui la cordasse rapide, avec le geste libre et le chant fascinant. C'était un air étrusque aux paroles hardies, un refrain de taverne aimé des carrefours. Sa voix brève heurtait les vieilles mélodies, ses pieds tombaient d'aplomb et cadençaient toujours, tandis que ses deux mains sur sa tête arrondie, de ses bras onduleux dessinaient les contours. Soudain, elle saisit, entre ses doigts fébriles, un cistre tout poudreux qui s'accrochait au mur. Sa main blanche courait sur les cordes mobiles, et l'instrument antique au son vibrant et dur étincelait parfois en notes juvéniles, comme un bois pétillant qui brûle à l'âtre obscur. Musique, bruit des pas, collier, toge légère, cela tourbillonnait, ailé et joyeux, vermeil. Un gai rayon, glissant comme l'aube au réveil, d'une barre d'azur coupait la salle entière. Et Mélaénis, baigné au flot de la lumière,
semblait, la lyre en main, danser dans le soleil. Viens, dit Pantagolus. Non, répondit la belle, et sa pose enivrante était plus molle encore. Le soldat n'y tint plus. D'un bond, il fut près d'elle. À sa taille glissante attacha son bras fort. « Oh, je t'aime, dit-il, que sert d'être rebelle ?» Et sa main vers le banc l'entraîna sans effort. Elle s'assit sur lui, son beau col qui se penche, tremblait, comme un roseau que le vent fait plier. Sa gorge s'écrasait sur l'armure d'acier, et les flots gracieux de sa tunique blanche, inondant le soldat ainsi qu'une avalanche, frôlaient la guêtre noire et le rude soulier. Si j'étais homme aussi, j'aimerais les batailles, dit-elle, et sur mon front les panaches mouvants, la marche en plein soleil, l'assaut sur les murailles, la tente qu'on déploie et qui frissonne au vent. Le soldat la couvait sous ses yeux éclatants. Les mots qu'il entendait le prenaient aux entrailles. « Tu dis vrai, » cria-t-il en agitant ses mains. « Du temps de Cassius, j'ai vu de grandes guerres, les sites vagabonds aux flèches meurtrières, les gélons de minuit, les sarmates lointains. C'était plaisir alors. Des légions entières franchissaient le Danube au pays des Germains. Et tandis que sa voix s'en allait large et pleine, Mélaénis le brûlait du feu de son haleine. Puis se dressant, ainsi qu'un enfant curieux, dans le casque de cuivre, elle mirait ses yeux, ou tirait à demi le glaive de sa gaine, pour y passer ses doigts, avec un cri joyeux. Il se fit tout à coup un bruit épouvantable. C'était le muletier qui roulait sous la table, et jurait congrument par tous les noms connus, depuis Saturne ancien jusqu'au dieu Crépitus. On le voyait ramper d'une façon louable, parmi les pots cassés et les plats répandus. Il se leva pourtant et se mit en posture. Ses pieds, dans le chemin, heurtaient les escabeaux. Il étendait ses bras ainsi que des rameaux, et, balançant la tête avec un sourd murmure, s'appuyait au lambris comme une vigne mûre qui se soutient à peine et s'accroche aux ormeaux. La taverne alentour se vidait. La nuit sombre arrivait par degrés. « Tiens, dit Pantagolus, je ne sais pas ton nom, mais je ne vivrai plus sans ta danse et ton rire et tes chansons sans nombre. Parle, un seul mot d'amour, embrassons-nous dans l'ombre. » Non, dit-elle, en baissant des yeux irrésolus. Tu me détestes donc? Non, reprit-elle, pose ta main là sur mon cœur, il en sait quelque chose. Le bon Pantagolus crut trouver le défaut, mit l'escarcelle au vent et la fit sonner haut. Jamais, dit Mélaénis, puis après une pause, soldat, garde ton or, c'est du fer qu'il me faut. Tu m'aimes, n'est-ce pas? Eh bien, il est au monde, un homme que je hais d'une haine profonde. Celui-là voit le jour. Comment l'appelle-t-on? Celui-là n'eut pour moi ni pitié ni pardon. Celui-là, je l'aimais, que le ciel me confonde. Je crois l'aimer encore. Son nom, son nom, son nom. Cet homme, écoute bien, de mon amour se joue. Il en fait un haillon qu'il traîne dans la boue. Quand j'ai prié, quand j'ai pleuré, quand j'ai rampé, il a ri. Par une autre, il était occupé. Il me le faut demain mort. Veux-tu? Je l'avoue, je t'aime. Prends ta lame et qu'il soit bien frappé. Son nom, dit le soldat, c'est Paulus qu'on l'appelle. Eh bien, mort à Paulus. Écoute, reprit-elle, c'est Paulus, le préfet du prétoire, celui que l'empereur adore et qui règne après lui. Mais, dit Pantagolus, mais ton âme chancelle, je vois bien que sur toi je me trompe aujourd'hui. Elle voulut partir, comme dans une chaîne. Pantagolus, tremblant, la retint dans ses bras.
Laisse-moi, lui dit-elle, il me faut son trépas. Crois-tu que j'ai un cœur si large? Cette haine doit en sortir d'abord pour que l'amour y vienne. Tu sais tout. Lui vivant, je ne te connais pas. Mais si l'on te disait qu'en baiser de ma bouche, je payerais sa blessure et tous ses cris d'effroi. Mais si l'on te disait, pour que cela te touche, que cet homme, après tout, est mon maître et mon roi, qu'il veille, gardien sombre, au chevet de ma couche, qu'il faut marcher sur lui pour arriver à moi, que lui mort, nous pouvons nous aimer sans partage, qu'il est de douces nuits et des jours sans nuages, qu'il serait dur vraiment qu'un autre nous gênât, et que l'amour vaut bien qu'on ose l'attentat. Va, fit Pantagruélis, j'accepte le message. Demain, dit Mélaénis, demain, dit le soldat. Elle tendit sa lèvre au gros légionnaire. Nous nous verrons ici, dit-elle, c'est juré. Puis, glissant de ses bras, elle bondit à terre. L'hôtelier, sur le seuil, paraissait affairé. Il repassait le gain de la journée entière. Il avait le nez rouge et le front balafré. Quand Mélaénis reprit le chemin de Subur, la lune, au fond du ciel, ébauchait sa figure. Le soleil descendait, et ses derniers rayons jetaient un manteau rouge à l'épaule des monts. Elle glissait rapide à l'œil, à l'aventure, comme pour fuir son cœur. Au fait des maisons, le vent du soir tordait la fumée en spirale, et, fixant sur le seuil la barre transversale, les shops des marchands se fermaient à grand bruit. Quelques rares flambeaux brillaient par intervalles, tandis qu'on entendait, sur la brise qui fuit, cet adieu qu'en partant, le jour jette à la nuit. Comme elle s'engageait dans une voie obscure, qui serpente et se tord au pied de l'esquile, une réflexion vint la frapper soudain. Si le soldat tremblait, dit-elle, qui m'assure que le fer jusqu'au fond fouillera la blessure, et que Paulus, au cœur, sera percé demain. Mais elle tressaillit d'une joie inconnue, et ses yeux, qui sondaient les maisons de la rue, lancèrent tout à coup un regard triomphant. Un jeune esclave noir passait en ce moment, avec un vase plein sur son épaule nue. « Staphila » cria-t-elle. « En face » dit l'enfant. « Staphila, Staphila » la vieille campanienne qui va hochant la tête et murmure tout bas des mots mystérieux que l'on ne comprend pas. Mélaénis y courut, puis, respirant à peine, elle frappa 3 coups à la porte de chêne, et dans la grande salle on entendit des pas. La sorcière allongea, par un étroit passage, son front qu'avait rayé l'ongle du désespoir. Sa pommade tranchait sur son costume noir. Ses cheveux longs encore, mais blanchis avant l'âge, tombaient plus en désordre autour de son visage, quand cette nuit fameuse, où Paulus vint la voir. « Qui frappe? Ouvre sans peur, dit la danseuse pâle. C'est l'amour outragé, c'est la vengeance aussi. Qu'il entre, fit la vieille, on les connaît ici. » Et dans l'ombre, grinça la porte de la salle, et leurs pieds, tour à tour, frappant la froide dalle, éveillaient main écho sous le dôme noirci. Pour peu que mon lecteur ait la mémoire agile, il reverra, d'un trait, la maison de Stéphile. Tout ce monde effrayant qui se tord sur les murs, se suspend aux cloisons, bruit au coin obscur, et la lampe de fer, dont le rayon mobile fait danser au lambris 1000 groupes impurs. Rien n'était donc changé, seulement la poussière, manteau que l'oubli donne aux choses de la terre, couvrait la table antique et le vase sculpté, tandis que, se berçant au plafond solitaire, l'araignée au long bras partout avait jeté
sur les squelettes nus, un linceul argenté. Les lieux prennent leur part de la tristesse humaine, et nous laissons au mur l'ombre de notre cœur. On jugeait en entrant que la magicienne courbait son front plus bas sous le poids du malheur. La pierre des pavés semblait suer la peine, et tout l'antre gémir d'une immense douleur. Mais Laénie s'arrêta. Toi qui sais tout sur terre et dont l'or souverain marche au niveau des dieux, je l'aimais. J'étais folle. Il a ri de mes feux. Venge-moi. Et soudain, pour aider sa prière, elle jeta de l'or, luisant dans la poussière. La vieille, à cet aspect, crispa ses doigts nerveux. Un feu rapide éclair jaillit de sa prunelle. Ses filtres, ses onguents, tout est pour toi, dit-elle. Parle. Et sa main glacée entraînait Mélaénis. Peux-tu voir en un jour ces jeunes ans ternis, son front chauve creusé d'une ride éternelle, et tout son corps tremblant sur ses pieds engourdis? J'ai le cumin sauvage et l'herbe de colchide qui font pâlir la face et s'éteindre les yeux. Du serpent, ce pédon, j'ai le venin fameux. 4 gouttes ou plus de ce poison fluide change l'adolescent en un vieillard livide qui va, le dos courbé, sans barbe et sans cheveux. S'il traverse les flots, si son corsier l'entraîne, s'il tend près du foyer sa coupe à les chansons, ma fille, avec 3 mots j'arrêterai sans peine son vaisseau sur la mer, son cheval dans la plaine, ou d'un cercle fatal, fermant son horizon, j'enchaînerai ses pieds au seuil de sa maison. Non, cria Mélaénis, ce n'est point mon affaire. Avant d'avoir sa mort, il me faut son amour. Alors je puis t'offrir, répliqua la sorcière, dans une peau de grue, un poumon de vautour, ou ce pourpier charnu, cueilli dans l'onde amère, qu'on mêle à l'orge blond et qu'on dessèche au four. Puis la vieille, joignant les gestes aux paroles, que sa torche rougeâtre éclairait les fioles, les coupes, les bassins suspendus au lambris. Voici le sang caillé d'une chauve-souris. Voici des dents d'aspic avec leurs alvéoles. Mais ces charmes ne vont qu'aux femmes. Tout compris. C'est un filtre d'amour, demanda la Cybie. La danseuse reprit. Qu'il soit aussi de mort. Et jetant sur la table une autre pièce d'or, je veux qu'il m'aime et puis qu'il meure. C'est facile. Il faut, dit Staphila, quelque recette habile qui le pousse à la tombe en le brûlant d'abord. Mais tu dois avant tout te guérir de ta peine. Je vais mêler pour toi dans une coupe pleine la cendre de vipère à l'huile de cyprès, puis la chèvre brûlée au feu d'un mort après. Non, reprit l'autre. Après, dit la magicienne qui, pour toute infortune, avait des filtres prêts. Tu prendras à la clupée une pierre assez belle que cherchent les pêcheurs à la lune nouvelle et qu'on trouve en fendant la tête d'un poisson. Puis tu regarderas avec attention l'oiseau Charadrius, dont la puissance est telle qu'on guérit à la voir de toute passion. Je ne veux pas guérir, cria la jeune fille. Commençons. L'heure échappe et le temps est compté. La sorcière fait trêve à ce loquacité et plante sur le banc la torche qui pétille. Quel est son nom d'abord, son âge et sa famille? Son nom? Dit Mélaénis. Je l'ai trop répété. Son âge? Il va mourir. Sa famille? Qu'importe. Qu'il soit esclave au roi, ma haine est assez forte pour briser en tombant sa couronne ou ses fers. Alors, dit la Cybie, agissons d'autre sorte. Évoque-le toi-même, et, fût-il aux enfers, il viendra. Sur cette reste les yeux ouverts. Penche-toi
sans parler, regarde au fond, Staphil, tout en disant ces mots dans un coin ténébreux, prit un baquet étrange au ventre spacieux, et, gémissant de peine avec sa main débile, elle vida dedans une amphore d'argile dont le flot, sous la lampe, étincelait aux yeux. Ensuite elle plongea dans la cuve profonde, un miroir argenté qui rayonna sous l'onde, puis, courant par la salle, elle mit près du bord des flambeaux résineux couverts de poudre encore, et l'on eût vu, tandis qu'ils brûlaient à la ronde, sur la nappe d'azur tremblaient des cercles d'or. Le reste de la chambre était perdu dans l'ombre. Quelques tisons fumeux craquaient dans le foyer, et le glapissement du renard familier troublait seul, par instants, la solitude sombre. La vieille marmottait des paroles sans nombre, et courbée à demi sur des lames d'acier, suivait d'un doigt tremblant maintes lignes bizarres, alphabet monstrueux d'un langage inconnu. Près d'elle est Mélaénis, le baquet les sépare. Elle jette sur l'eau son regard éperdu, dans l'immobilité de l'aigle ou de l'avare, qui fixe le soleil ou contemple un écu. Les deux têtes, que frappe une flamme incertaine, se détachent en plein sur le fond rembruni. Face à face, à deux pas, le sort avait uni les deux extrémités de la misère humaine. Ce voyage à travers la douleur et la haine, l'une le commençait, l'autre l'avait fini. Que vois-tu? Rien encore. Il viendra, dit Staphil. Le silence se fit solennel et profond. Et de nouveau la vieille, avec sa voix tranquille. Que vois-tu? Je vois l'eau qui tourbillonne au fond. Il viendra. Mélaénie se penchait immobile, et le doute à l'espoir se mêlait sur son front. Mais soudain Staphila vit pâlir son visage. Un frisson secoua ses membres, et ses yeux brillèrent. L'eau se trouble, et c'est comme un nuage qui tourne. Quelque chose apparut dans les feux. Dieu, c'est lui, cria-t-elle en se dressant. L'image, là, mais tout fuit, le filtre, il le faut. Je le veux. Sa lèvre dédaigneuse essayait un sourire. Je l'ai bien vu, ma mère, il me raillait encore. Allons. Puis, entraînant la vieille avec effort, plus de grâce à présent, c'est l'heure qu'il expire. On eût dit à la voir, la bacchante en délire, quand sonne le tambour et la cymbale d'or. La sorcière éteignit les torches. L'âtre antique resplendit tout à coup d'une flamme magique que la vieille excita sous son souffle glacé. Dans un vase d'airain, sur les tisons dressés, sans démord, noir venin, plantes au sucre exotique, tout bouillonne et frémit, pêle-mêle entassé. Et Staphila, parfois, dans la marmite pleine, jette des ossements pris aux dents d'une chienne, des cailloux qu'en tombant, la foudre est calcinée, et de longs clous ravis aux croix des condamnés. La nuit, lorsque le vent qui pleure dans la plaine fait craquer du gibet les grands bras décharnés. Puis rêveuse, elle écoute, ainsi que des augures, brûlées en pétillant des feuilles de laurier, et dans la cendre éparse alentour du foyer, selon les bruits du feu, variant ses postures, elle trace des ronds et d'étranges figures, avec un bâton blanc, fait en bois d'olivier. Mélaénie à côté regardait la fumée sortir en longs filets du filtre bouillonnant, quand soudain Staphila, pâle et l'œil rayonnant, se leva d'un seul bond, la main d'un fouet armé, et tira de sa boîte à deux crochets fermés la toupie au flanc creux qui brûle en tournant. Va, dit-elle, agitant les sifflantes lanières, tant ton cercle sonore enferme son destin. Tourne, tourne toujours sur le mont Esquilin. La lune aux pieds d'argent glisse dans les bruyères, et les morts, inquiets sur leurs couches de pierre, se dressent, écoutant ton murmure lointain.
qu'il tombe avant le jour, que dans la nuit glacée, il est, pour ton linceul, comme un sombre inconnu, l'aile du vautour fauve et l'ombre du ciel nu, tourne, tourne, et sa voile tente, insensée, sa chevelure grise à son front hérissé, ses yeux sanglants, ses doigts crispés, son bras tendu. Tout passait, tout grinçait, ainsi qu'un rêve étrange, devant le courtisan immobile d'effroi. Tourne, tourne plus fort, c'est l'amour qui se venge. Le feu flambe au foyer, l'air siffle autour de moi. À la lèvre du vase écume le mélange. Aux cieux, lancez la foudre. Aux terres, entr'ouvre-toi. Mais sa voix s'éteignit, arrêtée au passage. Une froide sueur sillonna son visage, et le fouet à ses mains échappa brusquement. Elle se tint d'abord, droite et sans mouvement, la lèvre en sang, l'œil fixe et couvert de nuages, puis sur les durs pavés s'affaissa lourdement. « À l'aide, à moi !» cria la danseuse effarée. L'écho seul répondit, et l'antre spacieux, ainsi qu'un grand tombeau, resta silencieux. Alors, comme ferait une mère éplorée, son enfant qui meurt, sur son sein gracieux, elle appuya la tête, âpre et décolorée. Elle la réchauffait sous son souffle tremblant, et de ses doigts légers soulevait sa paupière. Pourquoi dormir toujours? Éveille-toi, ma mère. Où suis-je? Dis ta file. Oh, j'ai le front brûlant, les pieds glacés, enfant de la vieille sorcière. Adieu. Je vais mourir, fantôme opalant. Avec vous, sur les monts où le cyprès frissonne, je glisserai demain sous le pâle croissant. Aux larves des tombeaux, préparez ma couronne. D'un agneau nouveau-né, faites couler le sang. Terre, adieu, j'ai vécu, durant les nuits d'automne. Je ne m'assoirai plus au foyer rougissant. Je n'écouterai plus le vent gémir dans l'ombre. Je n'irai plus cueillir seul, au fond des grands bois, l'herbe qui fait aimer. Adieu, retraite sombre, où sur les mots passés j'ai pleuré tant de fois. Oh nature, nature au mystère sans nombre, je puis fermer mes yeux, ils ont surpris tes lois. Je sens un souffle ardent qui m'arrache à la terre. Je veux mêler mon âme à l'océan vermeil. J'irai dans les rameaux du cèdre solitaire, dans la brume des nuits, dans les feux du soleil. Terre, adieu, j'ai vécu, la voix de la sorcière vibrait étrangement, et son regard pareil. Au flambeau qui s'éteint, envoyait plus de flammes. Quelque chose de grand planait sur cette femme. Enfin, se roidissant par un dernier effort, « Ma fille, approche-toi, voici venir la mort. Je confie à ta foi le secret de mon âme. Sois discrète, fit-elle en hésitant encore. Pourquoi, dit Mélanis, chasser toute espérance. J'appellerai, j'irai, mais la vieille, silence. La destinée est sourde, on ne l'arrête pas. Ce frisson de mon corps, c'est le froid du trépas. C'est l'éternelle nuit qui sur mes yeux s'avance. Parle, dit Mélanis, en se penchant si bas, que ses cheveux bouclés frôlaient la moribonde. La sorcière reprit. En quelques lieues du monde, qu'il se cache à tes yeux, fût-ce chez l'empereur, tu chercheras demain Paulus gladiateur. Mélanis tressaillit d'une angoisse profonde. Tu lui diras, ta mère est morte sur mon cœur. Toi, sa mère, cria la danseuse en démence. Le front de Staphila prit un air soucieux. Tu connais donc Paulus? Je le connais, tant mieux. Pour qu'il ne rougit point d'apprendre sa naissance, 20 ans, dis-lui cela, j'ai gardé le silence. J'ai refoulé mon cœur et j'ai fait taire mes yeux. Dis-lui que son regard, dis-lui que sa parole, quand il venait me voir, poussé par quelque ennui, me faisait du bonheur pour tout un jour.
Dis-lui que mes pleurs ont lavé ma jeunesse frivole, et que ce dernier cri d'une âme qui s'envole n'est pour témoin que toi, le silence et la nuit. Sa voix s'affaiblissait, et son souffle débile râlait comme le vent dans les feuillages morts. De longs frémissements lui parcouraient le corps. Enfin, elle reprit. S'il cherche par la ville, son père, écoute bien, c'est Marcius, l'édile. Mais la aînée s'adressa, comme avec des ressorts. Son père, Marcius, grand Dieu, l'ai-je entendu? La sorcière à sa voix se levait par degrés. Ah, fit-elle en ouvrant des yeux démesurés. Achève, je ne puis. Parle, je t'ai perdu. C'est ton fils que j'aimais. C'est mon fils que je tue. Elle heurta son front entre ses poings serrés. Puis elle retomba, la tête sur la dalle, avec un cri si fort qu'il fit trembler la salle. Et l'on n'entendit plus que le soupir lointain du liquide écumant dans son vase d'airain, tandis que du foyer la lueur sépulcrale jetait sur le cadavre un reflet incertain.